Anthu ambiri lero mwangozindikira kuti mfoni mwathu space ikutha komano chimene chikuononga space osamachiziwa. Ndi video yathu ya lero funa ndikuoneseni kuti tingaziwe bwanji zinthu zimene zikutha space ende tingazichose motani. Ndi mosataya nthawi tenti yambi. Ngasina pange follow tenti pange follow. Ndi video itigwirisa ntchito share iti ndi tinsegula. Kenako tipita apa pa files. Ndi mmene mukuonera apa space imene yagwira ntchito ndi 93% imene used space. Kenako tipanga apa clean. Ndi timapita apa pa big files. Ndi ngati omwe ikuonesa kuti tilibe foto yayikulu tikapita other. Zikuonesanso kuti tili ma files akuluakulu ngati izi zokuti sindikuziziwa so ndizipanga maki chonchi. Kenako ndikatero ndi kuti ndipanga delete. Zikatero apo ndi kuti ndachosa ma files timene timoneka ngati tikulu. Kaya pa audio paso utha kupita apo ndi kuti umaona kuti chimene chaja space kwambiri ndi chiti. Ngati apo ikuonesa kuti ndi audio yokuti atenga 44 MB. So umangozungulira monsemu nkuona kuti chakudyera space ndi chiticho then nkuchidelete. Tikapanga cancel chonchi. Mene mukuioneramo yaonesano kuti apa pano ili pa 86% kusonza kuti tachosamono zinthu zikulu zimene zimadya space. Basi itu zimene nabwera nazo mvideo ya lero ndi zimenezi. Tentu anenso video yotsatira. Ngasina pange follow, tenti pange follow.